على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majlis ilmu yang selalu kita berharap mudah-mudahan membawa kita berataan pada kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Uqudul Lujain. Hikayatun kana bi Baghdada rajulun mutazawwijun bibnati ammih. Wa kana qad ahadaha an la yatazawwaja alaiha. Faja'athu fi ba'dil ayyami imra'atun ila dukkanihi wa sa'alathu an yatazawwaja biha. Fa akhbaraha bi ahdihi min ibnati ammihi faradiyat minhu fi kulli jumu'atin yauman fatazawwajaha. Wastamarra ala dhalika thamaniyata ashhurin fa ankarat alaihi bintu ammihi wa arsalat jariyataha litanzura ila aina yadhhabu. Fadakhala baitan fasa'alat anhul jiran faqalu qad tazawwaja. Fa akhbaratil jariyatu sayyidataha bidzalika faqalat la tukhbiri ahadan. Falamma mata ar-rajulu arsalat bintu ammihi jariyataha bi 500 dinar wa qalat idhhabi ila zaujatihi wa quli azzamallahu ajraki fi fulan fa innahu mata wa taraka 8000 dinar. Wa taraka 8000 dinar, sab'atun li ibnihi wa alfun baini wa bainak. Falamma akhbaratha bidzalik dafa'at laha waraqah wa qalat idfa'iha ila binti ammi fa idza fiha bara'atun lahu minas sadaq wa lam ta'khudh minha syai'an. Hikayah diceritakan, ini kisah tentang seorang istri solehah. Istri yang baik, yang solehah, yang kada emosional, gitu. Diceritakan dahulu di Baghdad, ada seorang laki-laki yang sudah menikah dengan anak pamannya. Artinya menikahi sepupu sekalinya. Nah, menikah dengan sepupu itu dalam syariat boleh. Kawin lawan sepupu sekali boleh. Asal lawan jenis. Amun kawin lawan sepupu sekali, lakian sama lakian, daur kisahnya. Ada seorang anak lakian, abahnya beisi ading lakian jua. Kemudian sang abah ini bisi ading lakian, adingnya abah ini bisi anak binian gitu. Nah, kawin sepupu sekali, boleh dalam Islam. Hanya saja sebagian ulama mengatakan, kalau sudah rancak betamuan dari halus dengan sepupu sekali tadi, lebih baik cari yang lain. Kenapa? Karena ditakutkan dha'ufatis syahwah. Menikahi sepupu sendiri itu yang ditakutkan kalau sudah akrab dari halus, serantang seruntung, mulai halus, bebukahan, baramian, bakawanan, bepalitan hingus. Tiba-tiba dewasa keduanya lalu menikah. Yang ditakutkan syahwah tu tad'uf. Ketika dinikahkan, syahwat satu sama lain itu lemah. Kalau suami istri itu nafsunya kada maksimal ketika berhubungan badan, dampaknya jar ulama kepada kesehatan anak. Anak itu pun ditakutkan kada sempurna dan aneka macam penyakit lainnya. Lain kalau sepupu sekali jauh, jarang tetamu, jarang belihatan, setahun sekali. Atau setahun dua kali, hari raya Idul Fitri, Idul Adha wara. Jarang ada komunikasi. Jarang ada bepandir bercengkrama. Dewasa keduanya dinikahkan. Nah, ini insya Allah kada apa-apa untuk kondisi anak. Tapi di balik itu semua halal, sah hukumnya menikahi sepupu sendiri, sing penting lawan jenis. Jangan sama jenis, nah, itu nyanyuk. Dikisahkan di Baghdad, ada seorang pria, seorang laki-laki yang menikahi anak pamannya, sepupu sekalinya. Ketika menikahi sepupunya ini, laki-laki ini berjanji, an la yatazawwaja alaiha, kada bakal menduakan. Sang suami berjanji kada bakal poligami. Ya paham lah pian janji lakian tuh kayapa. Berjanji sudah nih, aku kada handak menambahi bini lagi selama ikam menjadi istriku masih. Faja'athu fi ba'dil ayyam imra'atun ila dukkanihi wa sa'alathu an yatazawwaja biha. Sang suami nang sudah menikahi sepupunya ini suatu hari ketika lagi menjaga toko, artinya menjaga toko lakian ini, bisi toko. Tiba-tiba datang seorang perempuan. Perempuan ini menawarkan diri, kawini ulun, Kak. Wah, jarang pang terjadi nang itu leh. Meminta, si biniannya minta pada lakiannya, tolong pian jadi suami ulun. Nikahi ulun. Jadikan aku yang kedua. Jadikan aku madumu. Ya hampir bisa dikata jarang ada binian gitu, kecuali memang muring biniannya. Akhirnya sang suami ini berucap kepada binian yang minta kawini, fa akhbaraha bi ahdihi ma'a ibnati ammih. Aku ni sudah punya istri dan tajanji kada handak poligami. Lakiannya berucap, kada kawa, aku sudah menikah dan aku sudah terjanji kada bakal menduakan istriku tu. Bujuk-bujuknya terus oleh binian ini. Mau biniannya, kada papa, ulun nang kedua. Seminggu sehari gin pian luangkan waktu gasan ulun, ulun ikhlas. Han, ngalihnya mencari gitu. Dalam sehari seminggu tu pun kada usah 24 jam ja. Faradiyat minhu fi kulli jum'atin yauman. Kada papa ulun jadi bini pian kedua, seminggu sekali ja pian datangi ulun untuk memberi nafkah batin. Kada papa, seminggu sekali ja. Lalu sepakat tiap Jumat sekali betamuan, dinikahi oleh nang lakian tadi. Padahal sudah berjanji kada handak poligami. Wastamarra ala dzalika thamaniyata ashhur. Berlangsunglah pernikahan sirri tersembunyi ini dengan perempuan yang minta kawin ini tadi selama 8 bulan. Kada ketahuan 8 bulan tuh oleh bini nang pertama, nang sapupu tadi. Fa ankarat alaihi bintu ammihi wa arsalat jariyataha litanzura ila aina yadhhab. Dalam 8 bulan itu istri nang pertama ni curiga dah, kemana tiap Jumat kadada abahnya ni. Bepadah main futsal katia bulik batis kada papa. Bepadah bacari iwak maunjun katia bulik kada membawa iwak. Curiga 8 bulan. Saking curiganya, puncaknya bulan yang kedelapan, istri ini mengutus budak perempuannya, umpati suamiku. Jadi nang istri pertama ni sepupunya sugih, beduit banyak, baisi hamba sahaya bebinian. Tolong umpati, selidiki kemana suami aku ini berangkat tiap Jumat. Umpati. Akhirnya fadakhala baitan, diumpati Jumat itu suami tadi oleh anak buah dari istri pertama, kelihatan masuk pada sebuah rumah. Akhirnya setelah masuk rumah, utusan bini pertama ini betakun lawan tetangga kiri kanan rumah itu. Apa kisah lakian ni masuk rumah tu? Apa digawinya? Tetangga-tetangga menjawab, "Qad tazawwaja." Oh, lakian itu belaki, bebini. Bebini lawan ampun rumah ini. Sampai berita tadi dah. فأخبرت الجارية سيدتها بذلك. Lalu anak buah dari istri pertama bulik mengabarkan, ternyata laki pian kawin pulang. Bisi gandak. Bisi bini inya. Itu nang ujar tetangga, saksi-saksinya ada lengkap. Istri pertama berucap apa kepada anak buah tadi? لا تخبري أحدا. Kita diam aja. Jangan berkisah pada siapa pun jua. Nah, ini wanita solehah. Mun babinian duhat nang kaya itu, apa nang terjadi? Kutimpas, kugorok, kutatak. Apanya? Ada ini kada? Damai. Oh, kawin kah sekalinya lakiku? Jangan bekisah lawan siapa pun jua ikam. Akhirnya berlanjutlah pernikahan itu, tiap saban Jumat suami ini kadada tarus hilang. Berlanjut bertahun-tahun dan bulik ke rumah. Ranai akur pulang dengan bini pertama. Padahal bini pertama ini menyimpan rahasia bahwa inya tahu nang laki ini punya bini pulang. Tapi kada abut. Damai. Jalan bertahun-tahun, meninggal dunia sang suami tadi. مات الرجل. Ketika sang suami meninggal dunia, istri pertamanya mengirim paket, mengirim satu wadah yang isinya 500 dinar. Isinya 500 dinar. Dikirimakan ke mana? Ke bini anum. Wan. Bini tuha tadi ketika suami meninggal, meninggal di rumah bini tuha. Dikirimakan paket isinya 500 dinar. 500 dinar tuh banyak. 100 dinar tuh kurang lebih 300 jutaan. Ini 500 dinar. Kirimakan gasan bini anum. Ini peninggalan suami, warisan nang wajib dibagikan kepada istri jua nang lain. Lalu dititipkan kepada anak buah tadi nang beberapa tahun lewat maumpati ke mana rumah laki itu menuju ketika ketahuan bebini. Dititipkan, bawakan kepada bini anum suamiku atau almarhum mendiang suamiku. وقولي عظم الله أجرك في فلان. Lalu sampaikan kepada bini anum atau maduku, semoga Allah memberi ketabahan bagimu. Semoga Allah membesarkan pahala sabarmu. Suami kita meninggal dunia. Sampaikan kepadanya. فإنه مات وترك 8000 دينار. Sesungguhnya suami kita meninggal dunia, lalu menyisakan harta ada 8000 dinar. Emas dinar tuh. سبعة لابنه, 7 dinar itu gesan anaknya lakian, warisnya. Sisa 1000 dinar kita bagi berdua. Aku 500 dinar, ikam 500 dinar. Jadi 7000 dinar gasan waris anaknya, anak si lakian si suami meninggal. Sisanya 1000 dinar kita bagi dua, 500 gasan aku, 500 gasan ikam. فلما أخبرتها بذلك دفعت لها ورقة. Ketika sang pembantu istri pertama menyampaikan pesan tadi membawa 500 dinar, bini anum tadi membalas menulis surat. Lalu dalam surat tadi ada tulisan, nah, unjuk lawan bini pertama itu, bawa baasa 500 dinar ini, bulikakan. Ternyata di dalam surat itu tadi yang dikirim oleh bini anum pada bini tuha, aku menghalalkan 500 dinar ini dan aku kada handak maambilnya, gasan ikam aja. Wah. Sekian kisahnya, gitu aja. Memang kayak itu aja. Apa pelajarannya? Nang kaya ini bini atau istri soleha bahari. Ketika tahu suami itu menikah lagi, kada abut, kada sarik. Memang dicari, penasaran ke mana saban Jumat hilang. Minggu ini bepadah main futsal, minggu berikutnya, Jumat berikutnya bepadah maunjun. Tiap Jumat kadada tarus. Bepadah main PS. Bepadah mencari halaban. Tiap Jumat kadada. Penasaran 8 bulan dah kaitu-kaitu aja. Diutuslah anak buah, katahuan babini pulang. Apa responnya bini tuha, bini pertama? Kada abut. Shh, bediam aja. Jangan berkisah siapa-siapa bahwa suamiku menikah lagi. Biar. Berjalan bertahun-tahun, kaitu terus, meninggal suami. Setelah meninggal, kalu pang handak menguasai waris, bini pertama kada. Kalu pang handak menguasai seberataan, 1.000 dinar tadi nih. Da, baginya dua. Nah, gasan bini anum 500, aku 500. Tapi nang bini anum ternyata solehah jua. Aku bebaskan, aku halalkan hakku, gugurkan hakku, gasan pian aja sebagai bini tuha, ambil 500 tadi. Tamat kisahnya kayak itu. Mungkin kalau kita analisa, bini nang kedua, bini anum ini pun bukan karena harta handak menikahi nang lakian itu. Tapi mungkin untuk menjaga diri dari berzina dan kada handak jua tiap hari melayani suami. Seminggu tuh harus ada ya, rutinitas kebutuhan biologis. Sisanya biar nang bini tuha menggaduhi nang laki itu. Aku dapat jatah sehari aja menggaduhi gitu. Sehingga inya kada berzina, kada berbuat nang kada-kada demi kebutuhan biologisnya, kemudian nang bini tuha nang mengurus nang laki. Berkecukupan aja bini anum nih. Pelajaran pentingnya jua, begitulah wanita soleha zaman dahulu. Jauh banar dengan nang wahini. Kalau wahini dapat kabar, belum pasti lagi laki itu kawin. Curiga-curiga wara masih, duga-dugaan. Jangan-jangannya nih, main futsal tuh biasanya 2 jam. Ini 3 jam, sejamnya ke mana? Wah, bagandakan nih aja. Duga, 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 bulik dimamai laki. Belum tentu kawin lagi udah. Nah, jauh banar perbandingan. Selanjutnya, وأيما امرأة عصت زوجها فعليها لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Wanita manapun عصت زوجها, membangkang suaminya, فعليها لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Maka bagi perempuan tersebut laknat dari Allah dan dari malaikat dan dari seluruh manusia. Perempuan manapun nang membangkang suami, kada mau mentaati suami dalam hal nang memang wajib ditaati, selama kada perintah maksiat dari suami, kada mau taat, maka baginya perempuan tadi laknat dari Allah, dari malaikat, dan dari manusia keseluruhannya. Na'udzubillah min. وقال علي ابن أبي طالب رضي الله عنه، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، لو أن امرأة جعلت إحدى يديها شواء والأخرى طبيخا ووضعتها لزوجها ولم يرض عنها كانت يوم القيامة مع اليهود والنصارى. Diriwayatkan Nabi bersabda, seandainya seorang perempuan menjadikan salah satu tangannya itu dipanggang dan tangan yang satunya dimasak, kemudian ia letakkan di hadapan suaminya, dan suaminya tidak memaafkannya, tidak ridha baginya, كانت يوم القيامة مع اليهود والنصارى. Maka perempuan tersebut hari kiamat akan dikumpulkan dengan Yahudi dan Nasrani. Seandainya seorang istri, لو أن امرأة, sabda Nabi, seandainya seorang istri, جعلت إحدى يديها شواء والأخرى طبيخا, Satu tangannya yang sebelah dipanggangnya sampai panas terpanggang. Sebelahnya tabikhan dimasaknya dengan minyak masak sampai masak kiri dan kanan ini terbakar gitu. Datang ke hadapan suaminya, melakukan ini sebagai bentuk minta maaf agar suami memaafkan atas kesalahannya. Kemudian sang suami kada ridha, artinya kada mau memaafkan. Maka istri tersebut hari kiamat dikelompokkan, digabungkan bersama kaum Yahudi dan kaum Nasrani. Na'udzubillah min. Saking besarnya hak suami gitu. Ini dibakar, dipanggang sebelah. Sebetulnya dimasak. Supaya apa? Suami itu mau memaafkan gitu. Itu satu perbuatan supaya luluh hati suami mau memaafkan. Kan banyak kayak itu dalam dunia nyata, kada sampai dibakar pang. Tampar aja ulun nah, yang penting pian maafkan ulun gitu. Hukum ja ulun, yang penting pian ikhlas terhadap ulun. Nah gitu. Bahasanya bukan cuma minta hukum, tapi dibakar, dipanggang tangan sebelah, dimasak sebelahnya. Minta ridho, minta halal lawan suami. Suami kada mau memaafkan. Perempuan itu, jar Nabi, hari kiamat digolongkan, dikelompokkan dengan Yahudi dan Nasrani. Ngeri makanya. Tapi pulang, para suami mendengar riwayat yang semacam ini, jangan semena-mena. Rancak ulun tagurakan dah. Jangan kemudian merasa berada di puncak pian sebagai suami. Lalu menganggap istri babu, sekahandak hati dijajak. Haram, kada boleh. Jodoh kita, pasangan kita tuh cerminan kita. Pian menuntut kesempurnaan dari istri, piannya aja nang kaya ini. Pian menuntut kesempurnaan dari istri, harus tersenyum tarus istri. Wangi tarus harum, bagus pelayanan, memasak nyaman tarus. Siap sedia pabila suami handak melayani dengan aneka macam bentuk layanan, harus melayani. Kaya itu kehendak suami. Piannya sendiri sebagai suami amburadul. Katiak bau masam. Sasingut kada dilarap, offside di bawah bibir. Mandi tiga kali sehari. Hari-hari marangut lawan anak bini. Kada pernah barayuan lawan bini. Kada pernah lembut dalam bertutur kata, tapi menuntut kesempurnaan dari bini. Itu ngarannya suami nang kada pintar. Standarnya memang hak suami ganal banar, wajib ditunaikan istri. Bahkan tadi, kalau istri minta maaf sampai tangannya dibakar, dimasak, suami kada memaafkan, istri tadi bahaya hari kiamat. Bersama Yahudi dan Nasrani. Tapi kita para suami harus paham situasi. Bini kita tuh lain boneka. Boneka tuh ditampiling kaya apa aja inya kada melawan. Benda mati. Bini kita tuh manusia, punya perasaan. Hatinya lembut karena inya wanita. Wanita tuh sifat naturalnya minta manja, minta dibelai, minta dipuji-puji, minta dihargai. Harus paham jua kita. Apalagi kalau istri kita itu kada terdidik dengan didikan agama. Jangan menuntut kesempurnaan pian. Salah pian mengawini bini, bini nang kada terdidik didikan agama. Ini sudah mengawini bini nang terdidik kada didikan agama, nang rancak bebuka jilbab dikawini, lalu duduk di majelis, sang suami dapat ilmu kaya ini, bulik ke rumah menuntut, "Ikam kalau kaya ini hari kiamat lawan Yahudi, lawan Nasrani ikam. Kenapa ikam kaya itu lawan aku?" Timbainya kursi oleh nang bini, blak, "Nah, ya, Yahudi." Ikam handak menuntut kesempurnaan dari perempuan nang dari nol kada terdidik didikan agama. Salah ikam. Harus paham situasi. Standarnya memang kayak itu. Standarnya memang hak suami ganal, tapi nang kita kawini ini belum tentu imannya sempurna, terdidiknya aja dengan didikan umum gitu. Mahir bebuka jilbab, mahir hadir kondangan belegging wara, maka cap harimau ha pulang. Ketika suaminya sudah mulai hijrah, duduk di majelis ilmu, mendengar hadis ancaman istri nang kada taat, bulik ke rumah menuntut kesempurnaan dari istri. Yahudi ikam kena hari kiamat. Nasrani ini nih. Ujar nang bini, aku kada belajar, apa maksud pian ini nih? Dilawan oleh nang bini nih, wah ikam neraka, neraka, jar nang laki. Salah ikam suami ai dari awal memilih pasangan yang kada terdidik didikan agama. Bukan berarti salah pian menikahi perempuan yang kada terdidik didikan agama. Bujur aja selama inya muslimah. Cuma mendidiknya agak ngalih. Begemetan harus dipusuti. Bawai ke majelis taklim salah satunya. Dapat pencerahan inya di majelis taklim. Ajak bini ini gabung dengan komunitas ibu-ibu pengajian. Jangan dibawai ke komunitas ibu-ibu arisan wara. Dunia apa ya, dunia dipandir. Dibawai ke komunitas ibu arisan nang dipandir, amun aku kana kena aku nukar jilbab hanyar. Aku handak mengkredit kendaraan hanyar. Dunia wara pandiran. Lalu nang bini umpat hedon, umpat keduniaan. Bawa bini ke komunitas ibu-ibu majelis. Gadis-gadis muslimah soleha pecinta majelis. Lalu berubah mindsetnya. Nah, itu mendidik wanita kita nang kada terdidik didikan agama. Paham lah tadi? Wa qala Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ayyuma imra'atin da'aha zawjuha ila firashihi fasawwafat bihi hatta yanama fahiya mal'unatun. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud berkata, aku pernah mendengar Rasulullah, beliau bersabda, ayyuma imra'atin, wanita manapun, da'aha zaujuha ila firashihi, yang dipanggil oleh suaminya untuk menuju ranjang, fasawwafat, kemudian si wanita atau si istri ini menunda-nunda untuk naik ke ranjang, hatta yanama, sampai suami menunggu ketiduran, fahiya mal'unatun, maka istri tersebut terlaknat. Ayyuma mra'atin, wanita manapun, istri manapun, da'aha zaujuha ila firashihi, yang diajak, dipanggil oleh suami untuk ke atas ranjang, untuk bercinta, kayak itu. Fasawwafat bihi, kemudian sang istri menunda-nunda. Nanti dulu, Mas. Aku mau sikat gigi dulu. Nanti dulu, aku mau pakai krim malam dulu. Nanti dulu, aku mau manguhup mie. Nanti dulu, masih ada sinetron yang belum selesai. Nanti dulu, aku mau main Mobile Legend. Nanti, nanti, mahadangi suami. Hatta yanama, sampai sang suami menunggu ketiduran, taguring mahadangi kelawasan, fahiya mal'unatun, maka sang istri itu terlaknat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Han, ngerinya tuh. Suaminya handak, lagi handak, bakukus kepala lagi. Lagi handak tuh, Bang. Umanya kasih, Bang, masuk kamar. Maljum, maljum. Ujar nang bini kaina abahnya. Lagi rami sinetron. Aku lagi ini, lagi itu, lagi ini, lagi itu. Sampai taguring nang laki di kamar, mangorok ha pulang. Posisi istri itu terlaknat. Tapi kalau sang suami ikhlas, ridho, memaafkan, maka terlepaslah istri itu dari laknat Allah. Makanya pian para suami mendengar hadis kayak ini bukan berarti dijadikan senjata untuk mengancam istri, kada. Pelajaran pentingnya, kalau ternyata istri tadi batal dilaknat seandainya kita maafkan, dan kalau pian sayang lawan pasangan, maafkan. Kasihan ya pang inya dilaknat. Dimaklumi aja. Oh, mungkin inya lagi bad mood malam ini. Paham bad mood lah? Lagi kada bergairah inya malam ini. Bad mood. Moodnya tuh belum ada, buruk moodnya. Kan binian itu mudah sekali bad mood. Bebinian tuh setumat-setumat maraju, bad mood. Bebinian nih lagi main HP di higa laki. Nah, laki main HP jua. Lalu biniannya nih lagi melihat konten lelucuan di Instagram contohnya. Tetawa nang bini. Lalu menampaiakan lawan laki, "Nah, nih rami nah, rami nah, rami nah." Lalu jar nang laki, "Aku lagi ada yang di anu nah, nonton sorang." Kada salah nang laki, tapi apa hasilnya? Respon dari sang istri, 2 hari kada ditagurnya laki. Langsung muha berubah kayak kayu, karas kayak bengkirai. Melihat nang laki, "Eh, mana, mana, datang, datang." Enggak. Enggak tahu. Nah, itu ngarannya bad mood. Nah, itulah binian jua. Kada kawa diapai dah tuh, bawaan pabrik kayak itu sudah. Kita sebagai lakian harus paham. Jangan senjata ini dipakai. Wah, laknat. Terlaknat. Yahudi. Nah, jangan. Harus paham kita. Oh, beginilah ciptaan Allah Ta'ala. Makhluk yang namanya wanita. Mempunyai sifat-sifat natural, bad mood dan sebagainya. Tapi pulanglah, kita lakian lagi melihat video lucu-lucu. Bini di higa ngudak HP jua. Wah, raminya jar kita suami nih. Nah, lihati, lihati nah. Ndoh, aku lagi melihati Shopee jar nang bini. Kita handak mencoba gaya inya bad mood. Kada menagur nang bini. Maginnya ditarusakan. Nah, kada kawa jua disamakan karena lakian binian beda. Jangan dicobai. Handak kisah bad mood jua lakian. Lanjurakannya kada hiraninya 2 minggu. Lain sifat lakian binian itu. Wa ayyuma imra'atin kalahat ay abasat fi wajhi zawjiha fahiya fi sukhtillah ila an tudahikahu wa tastardiyahu ay tatluba ridahu. Wanita manapun kalahat, yang bermuka masam, cemberut, merangut, fi wajhi zaujiha, di hadapan suaminya, fahiya fi sukhtillah, maka si wanita tersebut atau istri tersebut dalam keadaan dimurkai Allah, ila an tudahikahu, sampai si wanita tadi memancing suami untuk tertawa, wa tastardiyahu, dan sampai si istri tadi minta maaf, minta ridha gara-gara bermuka masam ke hadapan suaminya. Istri manapun kalahat, bermuka masam, merangut di hadapan laki, cemberut, takurucut dahi. Alahan pada ulin, muha karas. Maka berbunyi. Di hadapan suami, memasang muha semacam itu. Tanda inya sarik nih. Maka selama itu pula Allah murka terhadap istri tadi. Berhenti murka tersebut apabila nang binian ini memancing suaminya untuk tertawa. Menggawi sesuatu supaya suami tersenyum, hanyar hilang murka Allah tuh. Ah, salah aku merangut, jar nang bini. Lalu memancing sesuatu kepada suami, memenderkan sesuatu atau berakting dengan satu akting sehingga suami tertawa, hanyar hilang murka Allah. Atau tastardiyahu, meminta maaf dan dimaafkan, hanyar hilang murka itu. Sampai muha aja kalau tersalah lawan laki, istri itu dimurkai Allah tuh. Tasalah pasang muha, marangut, nah, bahaya gitu. Pasanglah wajah tuh tersenyum terus, berseri-seri di hadapan suami. Ngalih, Bib ai, kada terbiasa ulun takurihing, palister. Supaya dapat pahala terus istri itu. Inilah. Wa qala Abdurrahman ibnu Auf radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ayyuma imra'atin abasat fi wajhi zawjiha illa qamat min qabriha muswaddatal wajhi. Sayyidina Abdurrahman bin Auf, beliau berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayyuma imra'atin, istri manapun, wanita manapun, abasat fi wajhi zaujiha, bermuka masam di hadapan suaminya, illa qamat min qabriha muswaddatal wajhi. Mengecualikan kelak ketika dibangkitkan dari kubur, sang istri tadi berwajah hitam legam. Ayyuma imra'atin, wanita manapun, istri manapun, abasat, bermuka masam, cemberut, merangut, fi wajhi zaujiha, di hadapan suami, cemberut, merangut di hadapan laki, illa qamat min qabriha, mengecualikan sang istri itu ketika dibangkitkan kelak dari kuburnya, muswaddatal wajhi, dalam keadaan wajahnya hitam legam. Ini apabila sang istri setelah berbuat demikian kada dimaafkan oleh suami. Biar bahimat di dunia pakai skincare putih mancahunung. Nang istri ini di dunia putih mancarunung. Muha pakai skincare macam-macam. Kalah Acil Juleha. Sekali ja merangut di hadapan suami dan kada minta maaf, atau suaminya kada memaafkan, kada ridha, kada ikhlas. Hari kiamat, wanita tadi dibangkitkan menuju padang mahsyar, muswaddatal wajhi, wajahnya hitam legam. Hirang muha. Naudzubillah min dzalik. Nah, ini ingat, tapi kita para suami membaca dan mendengar riwayat kayak ini jangan dijadikan senjata. Kuncinya, ancaman-ancaman bagi istri itu apabila suaminya kada memaafkan. Apabila suami kada ikhlas, kada ridho. Kalau pian memang sayang terhadap pasangan pian, memaklumi hal-hal negatif dari bini pian karena bercermin pada diri pun kada sempurna, sayang pian lawan bini, maafkan. Wajar binian itu kena cemberut, muha masam tuh wajar. Bad mood kayak tadi wajar. Muyak menjaga anak, lalu meunjuk ke kita, jagakan pian pulang ya, ulun handak me time. Artinya handak dia santai. Maklumi aja, jangan kemudian pian melawan, wah, Yahudi gitu ya. Nah, dalilnya, nah, kitabnya nah. Wah, jangan. Ah, ini tuh perlu diruqyah suami nang kaya itu. La ilaha illallah. Ayyuma imra'atin kharajat min dariha, wallahu a'lam. Kita lanjutkan perjumpaan selanjutnya.